Jadi menghadapi di dunia ini berat pang. Nang di dunia ini nah, kurang-kurang nah. Ini dua nih, dua nih. Dua nih, ada ke kiri ke kanan nampak sudah, amun kada belajar kada tahu. Ini kalau kiri kanan, nah di situ. Di situ ada rukun Islam, rukun iman, paham lah. Dipelajari dua tu gin ja nyawa. Sudah dipelajari. Amun sudah babini, bah ngalih banar pang, udah sulit. Sulit ja. Sulit. Nah, itu. Kada semudah nitu. Ini berapa kali dah. Lain tu siksa kubur kadada, neraka kadada. Kada nyaman-nyaman kehidupan di dunia nah, kayapa menghadapi ja nyawa ja. Itu ja. Kita ja menghadapi polisi ja, kada sing duitan apa. Anu, samahan nang nampak tu. Lucu. Apalagi kada menghadapi Nungkar Nangkir. Di dunia aja nang kayapa jua. Memberikan pandangan ja nyawa lah. Nah, menghadapan kan nampak sudah tu nah. Di hadapan kita di dunia aja nang kayapa. Nah. Kayapa? Sama ja, ben, Nabi kita Muhammad Rasul kan betanam jua kan, ada kuburnya jua ya Allah. Kubur jua nih menandakan dunia ini kada abadi. Kada abadi. Menandakan apa nang dihimati? Kada abadi. Nang abadi tadi ya surga, itu pang dunia nang sebujur dunia ja. Nah, sebenar-benar dunia, sebenar-benar dunia di surga tu pang, kada semudah nitu mendapatkan surga. Ngeri. Kada nang nyamannya pang. Jadi merasakan aja toh. Nah, itu ja. Nah. Ini berat. Kalau di urang kafir ya Allah, kafir, kafir sudah, tu kafir sudah. Nah, urang kafir, paham urang kafir, kaya urang Kristen, Hindu, Buddha. Buddha, itu sudah lain anunya sudah. Nah, ya Allah, ini di golongan nang sudah mengucap dua kalimat syahadat nih. Ban abah mama yang mengucap dua kalimat syahadat nih. Nah, sampai baanakan, kalau banyak lah anak itu nah. Nah, kalau Allah menyambat tu urang munafik. Munafik. Kalau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam muka dua. Muka dua. Nah, paham nih tu urang munafik, mun kada belajar kada paham urang munafik. Muka dua. Kalau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam muka dua, mun Allah maha pantas memadahkan munafik karena Allah maha mengetahui. Nah, paham lah. Nah, kaya itu. Biar dulu dong. Makan dulu. Iya. Itu makan, makan dulu. Coba pakai nasi, nasi ada tuh. Tuh ja. Kalau ai kena nyawa kada belajar, mau itu baik banar jar. Kada tentu baik. Kada tentu. Baik banar urang tu jar dermawan. Dermawan jarnya itu, baik banar urang jar. Iblis kan bisa aja buat baik. Menyerupai. Bila urang tu lah, anu ja ai memandang, oh, si anu tu jar, si Pulan itu ja baik banar. Memandang Pulannya tetap salah nyawa. Salah. Mandang. Nah, mandang si Pulannya, mandang si manusianya baik banar jar. Nah, itu salah. Kenapa jadi salah? Amun kada tahu rukun Islam nyawa, sulit hidup. Paham lah? Jadi Habib menghadapi nih, nah, Habib selama ini, nah, selama ini menghadapi munafik aja. Itu nang berat. Munafik nih kada itu pang. Munafik tuh kada anu ha lagi. Nang dihadapi ini orang munafik. Nah, ti munafik tuh amun kada belajar kada tahu nah kayapa cara-cara orang munafik cirinya. Amun kada belajar kada tahu nyawa. Nak makan gak makan? Iya makan ja. Hadapi rezeki dulu. Ih. Itu ja, hati-hati ja. Habib sekadar memadahkan aja. Mun Habib memadahkan banyak kali kena bilang itu munafik tuh ngeri. Bahas ini nih apa ya, Pak? Iya. Bahas ini apa ya, Pak? Oh. Jadi bagus Kai Konah tuh jadi garing rahimai bagus. Kenapa jar Habib bagus? Jadi orang kada menyambat. Jadi orang menyambat, oh, Konah garing, bagus, Konah garing. Jadi kada menyambat lagi, an. Itu. Jadi kada menyambat lagi orang. Eh, Konah garing ya, sudah lagi dah. Eh, kene, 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 lagi dah. Jadi bagus, Konah tuh digaringakan. Bagus saja ya Allah mendangar doa maripat. Artinya sudah mendangar doa maripat nih nya. Tahu sudah tuh. Tuh ambil tuh. Ambil, ambil. Nah. Mandang manusianya Habib bubuhannya ne engken. Paham lah? Engken tuh pang kanya mandang manusianya, rugi nyawa membari nyawa ne, nah, maaf, maaf aja mah bender. Jeh, memberi buhan nyawa ni rugi, memaaf, memaaf aja kada untung bagi Habib. Nah, kasar tuh penderan. Nah. Kasar lah. Terima. Makasarnya Habib jar, sebujuran segi pandang manusianya. Kadada untungnya, kadada ruginya, malah merugiakan. Paham lah? Lalu memandang siapa di situ? Nah, itu mulai belajar mandang siapa di situ. Mandang manusianya jua rugi tu pang dah. Kada menguntungakan. Amunnya amun kada belajar kada paham. Jadi memandang dua kalimat syahadat, rukun Islam, dua kalimat syahadat. Habib kada tahu yang pun Habib, ikam makan kada anu yang sama-sama, nah itu. Nami ngalih memang masalah nang itu nah, maanukan kaitu ngalih banar kada belajar. Masih dikit banar. Nah, amunnya kita kada belajar, kada tahu di rukun Islam, unda nang mambari, unda jar mambari, han. Dikit banar itu salah sedikit banar, unda nang mambari. Alih pang pelajaran nang kaitu tu. Lalu di Al-Quran tu pe sedikit orang nang beruntung, sedikit tu pang untung-untungannya lagi. Nah, lalu hidup ni untung-untungan. Untung-untungan tu pang sudah belajar. Untung-untungan, nang kada belajar harus buntung lalu. Nang kada belajar tu buntung hukum pasti ja, Him ai. Hukum pasti. Mun Habib, Habib wani menyambat. Nah, ini celaka, ini celaka, ini celaka, wani menyambat. Bukan Habibnya nang mamadahakan wani, paham lah? Nah, supaya paham. Wani menyambat. Ya Allah, itu pasti celaka sudah tu. Jadi bagamatan nih, Him, nang mulai urang baduit tu nah bagamatan tu, nah urang baduit asal baduit tu lah, nah timbul hancur, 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 hancur. Tu kelihatan banar sudah tu. Nah, kena pulang turunnya pulang ke anak pulang, pulang pe itu pulang pe. Ini mulai kuitan dulu lah nang hancur lah, kuitan dulu nang hancur, kena turun pulang ke anak. Kena ke anak pulang, kecuali ke anak nih kena mamagat. Bujur-bujur, wahini ngalih urang belajar pakai duit pulang be. Ngalih ini nih, kada kawa. Belajar tu kada mau ka anu tu nah. Kada hakun keluar duit. Nang apa, nang kada disuruh ni ja bahabisan, kada paham jua. Tu ja. Ija nih nang kada disuruh ni ja bahabisan ja. Nah, bahabisan ja duit. Nah, disuruhan. Jadi tu pang dah. Rija, Rija. Memandang buhan nyawa, nyawa ja maaf juru kanang nyawa rugi. Rugi. Bujuran nah. Sabab nyawa kada muntungan jodoh Habib. Kenapa jadi nang kaya itu kada muntungan kan? Mandang rijanya. Nah, bila mandang rijanya jelas sudah dapat doa di situ tuh. Kalau memandang menolonginya, nah situ nang urang belajar, siapa nang menolongi, duduk lima sahadat tu pang dah nang menolongi, titik habis dah. Dua lima sahadat tu pang nang menolongi. Itu supaya paham dulu dua lima sahadat tu pang. Apapun bacaannya kembalinya ke dua lima sahadat. Allah, kalau urang ngucap Allah jar nang anunya menolongi, tetap dua lima sahadat bukahnya. Nah, Allah jar menolongi kita, bukahnya tetap dua lima sahadat. Apa? Dua ni itu ja gin. Kisah Nabi kita Rasulullah tetap jua Allah jua, dua Rasulullah jua, kada terpisahnya itu, itu pang. Nah. Apa guring abahnya, Mak? Tadi ada datang deh. Mbah itu, Bang? Pian di atas no, bulik pulang. Yang suruhan jurang jangan kemari. Ayo, Mai. Pina sunyi urang anu ini apa? Nah. Pina sunyi urang. Manaan? Bila hujan, setan bukahan bejauhnya. Hujan turutannya, setan iblisnya. Bila hujan turun bukahan kada waninya. Jadi kaya Guru Yudi, dua kalimat syahadatnya nang menolongi. Sababnya Guru Yudi, nah nampak situ Guru Yudi melihat Guru Yudi ja gin. Tolongin jua. Dua kalimat syahadat tadi pang. Bila kada tahu dua kalimat syahadat, kaya makan. Ya kalo, Habib kada memandang nyawa anunya, nyawa ja ja makan. Mamap ja bapandar, bila memandang nyawa rugi. Kada jadi apa-apa. Rugi tarus. Rugi tarus. Nah, jadi urang handak manggalih Habib kada kawa. Nah, paham lah. Habib pun jua ditolongi dua kalimat syahadat jua sama ai. Tapi di jalan di situ tuh kalau bubuhan juriat Nabi Adam kada tahu. Nah, kalau buhan kami memang dipadahkan. Nah, dipadahkan buhan kami nih. Khusus buhan kami ja lo dipadahkan, paham lah. Khusus buhan kami kaytu nah. Khusus buhan Alidrus ja dipadahkan nih. Kada dapat Alidrus, kada dapat masalah nang kaya ini nih. Jadi pemimpin di atas pada buhan wali. Ilmu ini dibari nang kaya ini kada takutan siapapun. Sampai iblis sampai kan kada takutan, karena sudah dibarii kuncinya. Tapi kada mandang manusia lagi. Apa-apa aja pang. Bila mandang manusia, tahual tarus tu pang dah. Paham nyo aja. Rugi tadi, Bang. Rugi tu pang. Justru handak keluar dari sini nah, di mana kah anu nah menuju dibarii. Nah, supaya pahamnya nyo aja. Jadi belajar tapi lagi istirahat dah belajaran dah. Yang penting sudah Habib memadahkan, tinggal bubuhannya lagi. Tinggal bubuhannya lagi. Ya Allah. Maka ingat rukun Islam aja sudah, dua kalimat syahadat, bila kada tahu dua kalimat syahadat nyawa. Siap-siap aja dah. Ini siap-siap aja. Kada belajar kaya itu jua sama ya jua. Baca Bismillahirrahmanirrahim nyola. Kembalinya dua kalimat syahadat jua. Ayat apa aja nyawa muslim hafal? Dua kalimat syahadat jua anunya, kada nang si Rija pang nah hebat. Rija ja hebat jar, qori jar. Nah, Rija nah hebat dua kalimat syahadat jua. Kembalinya kenapa dua kalimat syahadat kembalinya? Itu yang Beduaan ja asal. Asal surang, asal Allah sendiri ja berdiri, lalu diadakan Nabi kita, lalu ada rukun Islam itu dua kalimat syahadat, lalu ada semua aneh, iblis, setan ada, iblis, setan ada jua, jin komang, macam-macam ya ngarannya, jin lamak, jin kurus. Lengkap. Lengkap, ada munafik, ada munafikun, macam-macam ya sudah. Jadi lengkap. Nah. Guru gin kada wani menjamin masuk surga, paham lah? Anak muridnya kada wani pang handak menjamin. Jai. Guru Juhudi ja kada wani. Adalah guru Juhudi handak manu ceramah kaya itu jua lah. Handak babingkut, adalah wani babingkut-bingkut. Wani babingkut-bingkut. Buhannya nang belajar, ampihan belajar, kada lagi suruh belajar, ampihan dah. Habib ja begawi jurang. Ada lagi belajar empat, empat mendangar. Jadi jar nyawa, ada aja jar nyawa pula anu ja, pada ceramah umpati ya kalo. Mengurang-ngurangi, mengurang-ngurangi ja kaytu nah. Paham kada kah kada masalah, yang penting kan nyawa tampulu kada babini dulu. Kena babini kada kawa lagi ngalih nyawa. Ngalih, ngalih banar tu pang bujuran. Madahan aja pang ngalih sudah babini. Sebentar nih handak kaya bebini. Babahayanya sudah bila sudah mengucap dua kalimat syahadat ini ngeri. Kenapa jar Habib ngeri? Kada tahu. Lalu dipadahkan Allah tuh munafik. Munafik. Kada tahu. Munafik. Maulah Habib maragu urang munafik. Allah memadahkan Habib maragu. Haratnya pang. Nah, haratan Habib ya apa? Allah nya madahkan munafik, misalnya urang nang umpat belajar sini maginnya. Nah, nang kaya itu. Buhannya mana nang umpat belajar, mereka kaya itu-kaya itu pang dah. Nah, kada nyaman-nyamannya. Udahan aja. Kita kada selama-lamanya di dunia. Pas dunia pasti hancur, pasti. Pasti hancur dunia ini, pasti hancur. Pasti hancur. Kada hancur. Allah Maha Sakti, urang dilawan. Allah Maha Sakti, Allah Maha Menyiksa himai. Kadang maha nang Allah nang Maha Siksa ni nya urang apa pang, mun urang kafir tu sudahnya aja tu. Urang kafir tu sudah han, wajar sugih-sugih beduitnya. Di dunia. Wajar sugih-sugih beduit, wajar aja inya. Kada kawa dilawan sudah Allah mentakdirakan. Urang kafir sugih-sugih nah. Ini sudah Islam. Sayang pang sudah Islam. Hati-hati muslimnya jua. Tapi gawiannya kelakuan urang kafir. Nah, itu ngarannya munafik ngarannya. Kelakuannya kaya urang kafir, paham lah? Nah, itu Islam, urang Islam gitu nah, tapi kelakuannya kaya urang kafir. Munafik ngarannya. Jadi dipadahkan di Al-Quran tuh beruntung nang urang sedikit. Nah, cari ai sudah nang beruntung tuh nang sedikit tadi. Itu ja nyawa ja mamap ja, nyawa kada heran-heran tetap jalan. Paham lah? Biar Habib bubuihan, nyawa lah Habib kada Habib nang pandai ditolongi, kada bubuihan ne. Apa nang keluar padas-padas tu pang. Nah, itu ja nyawa kada heran-heran. Kada heran kada apa-apa jua nyawa. Tetap. Nah, mudahan aja ya Allah. Bila kada tahu lah larangan-larangan, sudah siap-siap aja menerima. Kada selama-lama aja pang, umur berapa paling? Paling tahan 60. Kada kerasaan pang, setahun pulang. Pabila jua. Tambah tarus. Tambah tarus jua. Batambah anak pulang nang kaya anu nih, urang-urang Rija nih, pasti jua handak babini jua, itu pasti sudah. Oh lah, nyawa siap-siap ai menerima, Habib nang madah siap-siap ai menerima. Siapa manusia ni handak kada babini, sabarataan handak babini. Tuh, kisah Datu Habib Lampayan Alidrus tuh. Sudah baandakan sikung nah. Darah daging Rasulullah tuh meninggalkan anak bini. Ayo, 30 tahun di Madinah. Jadi kan anak cucu nih menikmati nih berkat pedatuannya nih. Ayo. Jadi sudah nih itu. Jadi Habib ambil patokan di situ. Nah, Datu Habib Lampayan Alidrus tuh mama keturunan situ. Kalau abah sepupu, sepupu dua datu abah tuh nah. Sepupu Datu Habib Lampayan. Basepupu, paham lah. Jadi Datu Habib Lampayan menyambat abah tuh cucu. Nah, cucu, paham lah. Cucu masuk di keluarga Datu Habib Lampayan nya Habib nih, paham lah. Jadi Datu Habib nyambat anu Habib nih cicit. Nah, itu kekeluargaan dua kuitan abah nih nah. Berataan. Nah, di atas lagi di anu nih abah nih. Tuh. Jadi mencari kuburnya kada tahu lagi, jadi ada kan munakib. Paham lah? Ikatannya di situ tujuh anunya tadi, nang sisilah anu tadi, paham lah? Ini banyak pecah-pecahannya lah nah. Jadi nang sisilah tadi. Nah, kayak itu. Kalau mama memang dari situ, kuitan mama dari Lampayang, kalau abah dari sepupuan. Sanuan, abah tuh muha keluarga abah tuh kayak Arab sebagian, mancung-mancung kayak Arab tuh, Bang. Kayak Arab. Habib tetap ai menyambat datu-datu jua, Datu Habib Lampayan tuh. Ini banuan aja jua. Kayak Rahim, kayak Rahman, kayak anu nih. Muslim kan bisa ada sanak kalau nah. Banyak pecah-pecah nih. Anak sini nah ya Allah nah. Nah. Dulu baharinya, dulunya kada tahu. Dulu bahari kada tapi ada, hanyar timbul ini aja. Oh, ini aja nang mau timbulan. Timbulan. Kalau buhan Idrus tuh kayak ini nah, penampakan kayak itu ditimbulkan tanda cirinya nah. Kayak itu. Itu nah cirinya tuh, tanda nang kayak itu nah. Kalau bubuhan Idrus ada tanda, ada cahaya. Itu ada penampakan kayak itu ya, Jai. Nah, nang itu penampakan. Itu nanti penampakan. Tuh bang nah, itu nah, catur nah, lihat lah ya aja ya. Nang ini nah, nah kayak penampakan juga nah, hidup pula nih gambarnya. Ini hidup lah. Nah, ya Allah, apalagi bawa bini. Hidup. Hidup terus. Tempat lagi nah bini. Mengkol aja lagi. Nah, mengkol aja lagi. Pikir siapa juga lagi? Mengkol pulang. Mengkol. Nah, saya paham. Kalau jadi pasti bahan bebini aja. Bebininya. Masih bebini amun panjang umur. Jadi bujur aja nyo, sampai terasa jua bebini. Oh, kayak ini rumah bini. Bujuran kan? Bujuran. Jadi terasa jua. Atau terasa kan nanya, nah, oh kayak ini. Tahu. Tahu lah nah, oh bujur aja Habib lah. Kada salah aja Habib. Nah, coba aja. Membaca dua kalimat syahadat halal 100%, aneh kalau aneh. Nampak sudah itu kada belajar lah. Membaca dua kalimat syahadat tuh halal sudah. Ya, membaca dua kalimat syahadat, membaca aja halal sudah. Baca dua kalimat halal sudah. Kan luar biasa dua kalimat syahadat. Nah, maksud Allah nang munafik tadi nang apa nang disuruh dua kalimat syahadat tuh nah kada tahu. Nah, itu ngarannya munafik. Munafik. Munafikun. Nah, sampai paham jai nyawa. Bapandir nyaman jai. Gawinya mana? Nah, di situ nang manggawinya terus belajar muslim ai. Lalu dari pesantren, sekolah belajar. Amun kada ada pesantrennya, kada tahu nyawa. Jangan wani-wani mengucap dua kalimat syahadat nyawa, siap-siap menerima tuh bang. Bujuran ja Habib kada nang mangutani. Nah, baca dua kalimat syahadat sah halal pulang ya kalo. Nah, ayo. Tapi amunnya kada tahu nang disuruh dua kalimat syahadat lalu dipadahkan Allah ni, Allah madahkan lain Habib, Habib mana sadar madahkan aja. Munafik. Katuhakannya lalu munafikun, pikun. Arti pikun tuh kada lagi akal, akal ni kada kawa lagi, akal ni dicabut sudah, lalu akal tadi kebaikan tuh dianggap apa kaitu nah. Dianggap kecil. Dianggap remeh. Dianggap remeh. Itu sudah pikun urang lah. Ini urang munafik tadi. Kalau munafik tuh kan masih kawa lagi mencari lagi, paham lah. Nah, Sudah mencari, menggawi, kada memakai, lalu munapikun. Jadi apapun kada diterima lagi oleh Allah. Ngeri pang masalah ilmu nih. Jadi Habib kada tapi anu lagi. Ya. Nah, munapikun, paham lah, munapik. Kalau Kai Muslim, kaya nyawa balum munapik lagi. Karena umpat di abah Islamnya. Umpat di abah. Ya Kai Muslim, balum lagi muslim nyawa. Tapi mun sudah nyawa. Mun bebini itu tuh. Sudah nyawa menanggung jawab, tanggung jawab kena nyawa. Nah, nang sementara ini nah lah, tuh abah nyawa nang bertanggung jawab. Abahnya bertanggung jawab. Kai Muslim, abahnya bertanggung jawab. Habib kan memadahakannya, bebungulan Habib melajari. Bimihimat, tapi duit kada misalnya. Hah? Untuk sekolah, akunnya habis-habisan. Nah, SPP. Habis akunnya habis-habisan, padas pang mau bapander. Nah, itu pang ja. Ya Allah. Siapa nang tahan sini anak belajar? Kada kawa pang, ini kena semes terus. Nah, semesannya ngeri lah. Kada tahu urusannya kaya apa sudah, misalnya kan baca dua kalimat syahadat. Habib kan menggaduhi lagi. Mak buat apa menggaduhi, misal sudah mengucap dua kalimat syahadat. Syahadat tadi. Habib kada menggaduhi lagi. Nah, paham lah. Nah, kaya itu. Handak belang-belang aja, tapi kada lagi nang nasihat-nasihat tuh kada lagi. Kada lagi nasihat-nasihat tuh, nah, paling nang didangar padas-padas banar telinga. Nah, itu jangan katakan. Nah, kalau ikam nih, nah, balum lagi mengucap dua kalimat syahadat lagi, balum. Kena ikam sudah mengucap dua kalimat syahadat. Nah, amun kada tahu dua kalimat syahadat, ya Allah nang madahakan Allah. Tahu lah Allah, kada tahu pang Allah, hanya Rasulullah aja nang madah tahu. Lalu situ ada dua kalimat syahadat tuh nah, ada Allah, ada Rasulullah. Rasulullah aja nang tahu memadahkan. Nah, jar Rasulullah sallam, supaya jangan munafik, jar Rasulullah nang kene, kan kada belajar, kada tahu. Jangan wani-wani, jar Rasulullah, Allah tuh maha menyiksa. Tapi bagus pang, anu, disuruh Rasul aja mau bini. Bagus aja suruh Rasulullah bini, ya Allah. Kenapa? Ya Allah, jadi tahu nah babini nah, tahu nah. Oh, nah kaya ini babini, oh, nah kaya ini baanak. Mun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Allah, amunnya kada belajar, paham, kada belajar ilmu agama, disuruh babini muslimah. Kada bujuran. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nih, ya Allah, paham lah. Supaya abahnya nih nah, mamanya kada kena dosa. Jadi dihancapi aja babini. Urang kada belajar. Rasulullah menyuruh babini ja, jar Rasulullah, supaya abah mamanya nah, supaya jangan lepas. Apa? Bukannya lepas. Stop dulu. Hah? Supaya jangan kebanyakan dosa bujangan tadi. Tapi urang sudah belajar tentulah. Hah? Urang belajar. Nah, jadi kaya guru Datu Habib Lampayan, Ali Idrus, ya Allah, darah daging Rasulullah nih. Anak bini meninggal. Nah, sudah urang dijamin dah. Nah, kaya bubuhan nyawa ini dijamin lah. Nih. Ini kan pasti jaja. Masalahnya ya Allah nah, kaya Datu Habib Lampayan Idrus ya Allah, anak cucu dan keturunan buyutnya kan untung. Untung nih berkat padatuannya ya Allah. Sekolah sampai padahal daging han belajar. Jadi tahu nang mana anunya ya Allah. Nah, kasiannya nah, kada apa-apa pang. Kada kawa ya sudah. Jadi anu sudah mengucap dua kalimat syahadat nih ngeri. Kayanya kawa aja ya, kada usah, kada kawa pang, sudah Allah bahandak pang. Ada di dunia. Pada kau ditangkis-tangkis. Iya. Jalan terima ya sudah. Nikmati nang ada itu. Nikmat nang ada ini ada dua. Sisa kubur nikmat jua. Nyaman nikmatnya. Nyaman nikmat jua. Babini nikmat jua, hime. Bisa anak nikmat jua. Bujangan nikmat jua. Kada baduit nikmat jua, paham lah? Baduit pun nikmat jua. Nikmat jua. Sama aja jua. Kadada ah. Sisa kubur Nikmat jua. Nikmat jua. Masuk neraka nikmat jua. Nikmat lah dah. Nikmat. Nah, nang masuk disalah. Surga nikmat jua lah. Nikmat jua. Nah, lepas sisa kubur, Bang. Nikmat jua. Nikmat jua. Kada baduit, Bang. Nikmat jua. Nah, baduit, Bang. Nikmat jua. Nikmat jua. Cuman Ya Allah. Macam-macam nikmatnya. Nah, urang jalan ke kiri. Nikmat jua. Nikmat jua. Nah, ke kanan. Nah, pilih aja sudah nikmat barataan. Harap tapi ngalih nyawa belajar. Nyamannya. Jadi Habib kan memadahkan itu aja. Memadahkan itu aja. Ke kanan dapat nikmat jua. Ke kiri dapat nikmat jua. Sudah. Nah, sisa kubur, Bang. Nikmat jua. Nah, itu nyawa kau bakisah dua kawan nyawa. Nah, nyamannya. Kalau yang siksa kubur ini kan nikmat nang disalah. Ah, ini nikmat jua, pokoknya nikmat, pokoknya. Pilih aja lah. Ah, pilih. Allah sudah mendiakan, sudah pilih aja nyawa. Tapi repot. Nang kiri dibari rezeki jua. Kan ada dua nih di dunia nih, ada ilmu dunia, ada ilmu agama. Ilmu dunia nikmatnya. Nikmat jua. Ilmu agama nikmat. Nah, pilih aja nyawa, tapi repot. Nah, cuma tapi sakit kepala memikirakan, sakit kepala. Weh, apa nyawa? Jadi Habib belum belajar itu sakit kepala, serah aja, handak ke kiri dapat nikmat jua. Kanan nikmat jua. Kanan nikmat jua, nah, tapi repot nyawa. Handak mencoba, handak mabuk-mabuk. Nikmat. Ah, nikmat jua, serah aja nyawa. Oh, tapi repot. Ya Allah, nyawa jalan handak babini nikmat jua. Sakit kepala. Nikmat terus. Nikmat, handak kada babini nikmat jua. Kenapa? Nah, pilih aja sakit kepala nyawa. Habib kada menyuruh kan, gawe ke kiri aja. Adalah Habib nyuruh? Habib mandahan aja nah lah ke kiri. Gawe ke kiri nah. Ka diskotik nyawa. Nikmat jua. Nikmat jua. Tuh ke kiri. Ya Allah. Dangar pengajian, belajar ilmu agama, nikmat jua. Ya. Pilih aja situ nyawa, muslim nikmat jua, pilih aja muslim eh. Rahim aja bah Rahim. Nyawa anak tiga Rahim nikmat jua Rahim eh. Iya. Hah? Kada baduit nikmat jua. Hah? Kada baduit nikmat. Nikmat jua. Awak garing. Nikmat. Nikmat jua. Awak garing nikmat lah. Nikmat. Nikmat jua, bujur nikmat jua. Awak sehat nikmat jua, nah pilih aja nyawa. Tapi kada ada pang garing anu.